Mak ber ka Ochola yam otitta. Latin lobo diki kwedi woko, nen lobo yelo wa Bishop Polo Jal. Lobo diki yeli woko, mak ber ka Ochola yam otitta. Tim lobo diki kwedi woko, nen lobo kwero kanica, lobo kwero Yecu, lobo diki kwedi woko. Boss, an Mike owire bot an ma atye i police cell anaka kenyo waŋ aryo, ma tero calo wacci ebino ka neno an ki i iye. Kare man nongo Mike okelo dano ka cono i doggi, ci bino lega ni mito lok keda, kun penya ni meno an atye ka winyo lok ma in itye ka bolone i wi yamo-ni. Ci an awaci an atye i iye, acako winyo lok mene, nongo atiyo ki cim mene? Acako winyo lokke nining? Ci en waco bota ni meno boss ni en pe ŋeyo ŋo ma in boss itye ka tamone. Bedo wai in boss imito kelo gwok mone mo i kin an ki en Mike. Wai in itye ka bolo jami i yamo ma ka an awinyo lok ene ci aromo mako mone i kom en, onyo romo doko kiniga madit i kin an ki en. En pe ki tam mo marac i kom an. Peko gire doŋ otimme o. But en bene kitye waco ira awaca ni mano, wan owor wan keken nyiri, en be pe enenowa. Ma lokke eno ma tye ka loko ni weng, tye loko me lok me kweno wia, wek an pe anen en wacci gin marac. Ci an bene adok iye ire ni, in wun wutim jami weng kit ma wun wutye ka tamone wun ki Okello Patrick Oryema. An Mike waco ni meno, i lokke ma awinyo, obedo ka dwokone iri i ŋe dwon ma in ibecwalo-ni, ni meno an agoyo cim ki ladit ma loyo wi kaka pa Ayira, pa wat Omero, ma awaco ni meno cing an oce aneko dano. Mike gi aye obedo ŋat acel ma gucwalo dano me bino gang botwa, ka bworo lunyodona i leb mapat onyo ki tim mapat, ma gukelo wigi ni mano gin pe gibitedo lyel, omyero family ma mega guted lyel. En doŋ iwinyo lok akwo doŋ cako winyo iye ki i ŋeye. Naka dano gangwa bene ki lworo, jo mukene ocako ngwec me cito ka buto wa i lum. An lok bene pwod lyet, gitye tame gwok ada an atimo bene bal. Pien kite guwinyo ni mano an kombeddi can acito i police eno-ni, atimo bal, ciŋa gwok oce ada. Ki bworo ma doŋ jo-ni oketo. Ada gire boss, jo-ni ocito otedo lyel. Ento kun ma gitedo lyel bene gibino bota, gipenya ni ŋo ma otime. Atito en kit ma in iwaco kede ni, be gin ma in itye ka waco en aye gin ma otime. Lok ma itye ka loko-ni weng, en aye gin ma otime i anaka kany. Ineno? Aya, ki i gang lyel kunnu, kun eni doŋ jo-ni bene gucito atedo lyel. Yub pa jo-ni onwoŋo obedo tye mapat i kom jo ma gucito ka tedo lyel, ma giwaco ni meno, lupayira ocito i gang lyel kunnu manok, omyero jo aryo olo to be gudoŋ calo lyel, wek lupayira bene oti i loss. Ineno? Paka naka ŋat mo gire ki i kingi, cet iwiny lok eno, ŋat eni dok obedo ki cuny maber, ocito otito lok-kio ki lupayira, kicako cwalo litino awobe lupayira matino tino ni mogo gin gua, wek doŋ odoŋ ludito aye. Ka doŋ jami-ni otimme, twak otimme i kom gin jo madoŋo. Meno pa Mike, side pa Mike. Ka adok bot Okello Patrick Oryema. Okello Patrick Oryema, aŋeo mere ni mono ma en tye ka ketone i kom an, obicakke i kare ma Okello Patrick Oryema onwoŋo tye i politic, onwoŋo tye i tela. Okello Patrick lwoŋo an tera wa gaŋe ma acito abedo ba abeda i otte. Ma abedo piny bot Oryema, Oryema waco it an ni meno omyero an aye ŋwec me bedo calo iwacci campaign agent ma mege, me ŋwec i kin piny, poko posta ma mege, nicakke ki i kona Nwoya, nicito kede wa Got Apwonyo i dog nam Pakwach. Ŋwec i side me Nwoya ka Mur boundary eno myero apok posta. An ka watye wot i field, nwoŋo en ewoto keda. Ki omyero an atwe speaker nwoŋo i ŋe ŋo, i ŋe pikipiki, ma awoto ki gono wer poko posta ma mege. Gin ma ci bal lok i kinwa wan kede Okello Patrick Oryema en aye obedo lok pa cul. Alego ni omyero koŋ oony ira moo me 50,000 ka ariŋ kede i kin piny. Oryema omio ira 15,000, 15,000 aromo cakone atimo ki ŋo? Gin mo ma aromo cakone atimo gin mo pe. Neno, gin mo ma aromo cako nwoŋo atimo ki gin mo-nu pwod peke. Ci omio mono doŋ ocake i kenyo, Oryema oneno wai ŋo? An akwero konyo en no. Dok Oryema otero ni omin babana tye campaign agent pa Tony Awany. Cuny Oryema ocako cwer iye ki i koma eno. Oryema oneno ni wan ma watye okeyogi, pien won Oryema madit tye mero babana madit, kom otgi kikome ni en mero babana madit eno. Doŋ ocako neno wai wan doŋ wabolo eno, oweko ineno Oryema kombeddi ca tye ka lweny, i koma i level mo keken. Juma Jami, Juma Jami, an wia po, ka wii po kare ma ot yat Lacor gi bokato ni omyero kira ciling pi litino ma onwoŋo gitye ka two kanca, ma wan wabedo i dog gate. Lok eno be in aye ityeko. Ma Juma owinye kedwa ni biminiwa 30,000 30,000 macalo wan bouncers. Juma Jami, i ŋe tyeko tic ma watyeko tic, Juma koŋ obino ominiwa 10,000 10,000, ma wan ni mo jal koŋ omat i pii, wan otiyo ki cene eno ki gen ni meno balance wa odoŋ 20,000 20,000. Juma cet ikwer miyo itwa cente wa. Ci en wabedo akelo iye yo ma in ibino ilwoŋo Juma ci iwaco Juma, laboŋo jo-ni onwoŋo gwoko cente eni-ni, onwoŋo bok cente in ibinoŋo, kwany cente pa jo-ni icul doŋ. Ci Juma omako lok eno-ni i cuny en. An Juma aye okelo Patrick aye owaco ki Juma ni kico nyiŋ an ni an atye general. Ma nyuto general atye ki monya, atye ki jona, wek mony doŋ okel wigi i koma kimaka. Ineno we? So, en gin ma otime eno, nyiŋ jo ma acwalo ni en jo ma gin gugamo gi calo wacci witness omegi me cito acoyo lok i komagi eno. Apwoyo. Mak pek ka Ochola yam otitta. Latin lobo diki kwedi woko, nen lobo, tyeno.